Ja, Mann. Hat dir das gefallen, oder wie? Man könnt aber. Da komm ich noch hinter, oder wie? Nee, gut, oder? Scheiße, die geschissenen Panzersperren. Что? Ja, pass auf, jetzt fahr ich erst einmal. Scheiße, mei Artillerie, wo stehen die hin? Er fliegt unten spazieren. Пошли вперёд! Ich fahr einmal da viere. Motor an! Los geht's! Мы под прицелом! На помощь! Ja. Hat da drin. Feuer! Я не подхожу. Санитары, сюда! На нас напали! Mein Gott, schön. Туда нам не пройти. Diese blöde Sau. Okay. Ja, ja, da stehst du mit den Panzer daneben, aber sehen tust du das nicht. Komischerweise. Pass auf. Da waren sie drin. Туда нам не пройти. Ja, Gesindel, außer du. Okay. Angriff! Ja, wenn ich das abreiß, seh ich dann drüber. Wahrscheinlich nicht, oder? Пошли вперёд! Jetzt schick ich nochmal einen rein. Pass auf, da vorne steht der Panzer. Wer schießt? Слушаюсь. Давай, шевелись. Los, weiter. Ich muss auf der Hut sein. Motor an! Здесь, товарищ командир. Давай, шевелись. Давай! Что? Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Schnauze! Ja, wer schießt denn? Man schießt auf uns! Wer? Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Der bescheuert? Wieso da hinten? Er wird beschossen. Ja, von wem denn? Motor an! Sehen das kein, gell? Wie immer halt. Los, Leute, in Deckung. Готов! Los, weiter! Wir werden angegriffen! Что ещё? Делай их! Jawohl. Kannt ich eigentlich. Давай, шевелись! Ladies, antreten. Я ранен, господи, ранен! Снарядов слишком мало! Вперёд, товарищи! Alles läuft nach Plan. Да. Scheiße, keine Munition mehr. Начали! Aber schlecht organisiert. Alles läuft nach Plan. На нас напали! Слушаюсь. На нас напали! Мы под прицелом! So, jeder schön. Pappenheimer. Das hat er davon. Ein neuer Befehl ist fällig. Los, weiter! На них! Feuer! Ja, ja, und täglich grüßt der Mörser, gell? Готов. Aber На нас напали! Die Zeiten sind vorbei. Los, weiter! Что приказано? Что ещё? Worauf warten wir? Ja, jeder Blödmann, ha? Давай! Wie geht's weiter? Ja, pass auf, wie geht's weiter? Sie stehen da. Что делать, командир? Да. Dann schick ich se mal. Есть. Ja, geht damit durch. Мы под прицелом. Bald ist ein neuer Befehl fällig. Freunde. Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Jawohl. Habe bald nichts mehr zum Schießen. Motor starten. Scheiße, Munitionsmangel. Что? Вперёд, товарищи! Wie geht's weiter? Los, Bewegung! И давай! Pass auf, er ist auch wieder fit. Давай, шевелись! Ich bin bereit. Los! Und los! Да. Ein neuer Befehl ist fällig. Каков приказ? Der Munitionsheini. Ясно. Okay, Burm. Die Lage hat sich ein bissel verbessert. Aber drin bin ich noch nicht. Worauf warten wir? Alles läuft nach Plan. Слушаюсь. 28 Schuss, oh Gott. Ja, gar nix. Здесь, товарищ командир. Ясно. Здесь, товарищ командир. Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Начали. Ja, pass auf. Jetzt stehen se noch da rum irgendwo, gell? Ich könnt aber auch durchbrennen. Alles läuft nach Plan. Давай, шевелись! Ещё давай! Теперь давай! Moment, stehen bleiben. Es kann losgehen. Los! Okay, Wladimirow, schau mal nach, was los ist. Irgendwas passiert an der Front immer. Die Fahrt kann losgehen. Pass auf. Scheiß auf die. Schweine, du. Fahren wir. Hallo, Ladies. Motor an. Genosse Hauptmann, diesen Zivilisten haben wir im Keller gefunden. Guten Tag, Genosse Hauptmann. Singen die Lerchen schon am Ufer der Wolga? In der Winterzeit singt die Lerche nicht. Oh, Sie sind eine Frau. Treffend erkannt, Genosse Hauptmann. Oh, entschuldigen Sie, aber ich dachte, wir suchten einen Mann. Ich heiße Katja. Und wie ist Ihr Name? Alexander Wladimirow. Doch kommen wir jetzt zum eigentlichen Thema. Sie sollen über wichtige Informationen verfügen. Nun ja, die Deutschen bewahren hier in ihrem Hauptquartier Unterlagen über eine ihrer geheimen Waffenfabriken auf. Hier, in einer Villa in Buda. Fragen Sie mich nicht, warum gerade hier in Buda. Ich habe herausgefunden, wo genau sie die Unterlagen versteckt haben. Dann holen wir sie uns doch. Sie kommen mit uns, Katja. Ja, Leit, des war Katja. Ich hab gemeint, dass es e Vogelscheichen war. Und jetzt muss ich zum deutschen Hauptquartier. Scheiße, des is natürlich Dummheit. Wobei. Ja gut, es geht. So weit is gar nix. Und da pflüg ich dann, ja, da durch, gell? Irgendwie. Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Motor an! Готов! Вперёд! Вперёд! Товарищи, вперёд! Ja, pass auf. Da werd ich dann, ja, die Häuser besetzen, gell? Dann hab ich mehr Überblick. Weil da komm ich nicht durch, oder? Na schun, da geht nix. Wobei, da muss ich. Scheiße, da mal rundum schun. Weil da geht's ja nix. Ja, des heißt, alle Einheiten 100. Pass auf. Когда? Да. Ja, Sanitäter, wie schaut's denn aus? Всё в порядке. Я слушаю. Die tut ja gar nix, gell? Die faule Sau. И давай! Dann renne mer mal. Ja, geh mit rein. Der Wladimirow tut sowieso locker. Los! Los geht's! Ja, is gut. Kein Schwein mehr daheim. Holen wir sie uns! Machen wir uns auf den Weg. Я слушаю. Я жду команды. Ja, Mann, geh doch viere. Ja, was treiben denn Sie schon? Diese Deppen. Ja, pass auf. Ja, ja. Da seh ich natürlich nix, gell? Der tote Winkel. Bald ist ein neuer Befehl fällig. Давай!